Wel, ni'n iawn troi nawr at waith un o'r rhyfeddodau mawr ein diwylliant Cymraeg ni, sef Ann Griffiths. Yn ferch ffarm o ogledd Sir Drefaldwyn, heb fawr o addysg ffurfiol, yn byw yn niwedd y 19eg ganrif ac yn marw naw ar 20 mlwydd oed wedi geni plentyn. Ann yn cael ei ystyried yn un o'n prif emynwyr ni, wir ysgwydd yn ysgwydd a Williams Pantycelyn. Bod Williams wedi sgwennu rhyw 1000 o emynau i gyd, ac Ann Griffiths ond wedi sgwennu rhyw ychydig dros 70 o benillion i gyd. Ac eto, rai o'n awdurdodau mawr ar lenyddiaeth Gymraeg yn gallu i mawrygu hi fel un o'n prif feirdd. Yr Athro Geraint Griffith, er enghraifft, yn dweud mae hi yw un o 15 bardd mwyaf Cymru erioed. Saunders Lewis wedyn yn dweud am yr emyn fyddwn ni'n edrych arno fe nawr, Rhyfedd gan angylion, mae dyna un o gerddi mawreddog barddoniaeth Ewrop gyfan. Rhyfeddod o ferch felly. Ac mae yr emyn yma, fyddwn ni'n edrych arno fe gyda'n gilydd nawr, Rhyfedd gan angylion, neu o leia 4 allan o 7 pennill. Mae fel mae Saunders Lewis yn dweud, mae'r emyn yma yn crynhoi yr holl themau a'r paradoxe oedd mor nodweddiadol o'i gwaith hi. Hynny yw, y paradox sydd yn rhedeg trwy i gwaith i gyd, yn arbennig y rhyfeddod na o dduw a dyn, sef Crist yn dduw ac yn ddyn, yn yr un person. Ac ni'n gweld hynny yn syth yn y pennill cyntaf yma. Rhyfedd gan angylion, rhyfeddod fawr yng ngolwg ffydd. Gweld rhoddwr bod, cynhaliwr helaeth, a reolwr pob peth sydd yn y presef mewn cadachau, heb le roi ben i lawr. Ac eto disglau'r lir gogoniant yn ei addoli yn arglwydd mawr. Chi'n gweld fel mae Ann Griffiths fan hyn yn pendilio nôl ymlaen rhywsut rhwng yr olwg cosmic yma ar Grist. Mae'n roddwr bod, mae'n gynhaliwr helaeth, mae'n reolwr popeth, ac eto dyma'r un nawr sydd yn y presef heb le i roi ben i lawr. Doedd ddim lle iddo fe yn y llety wrth gael ei eni, os chi'n cofio. Ac eto, ar un pryd ac yr oedd yn dlawd i le yn faban yn y presef, mae'r un pryd yn arglwydd mawr sy'n cael ei addoli gan ddisglau'r lir gogoniant, sef yr angylion. A mae'r angylion yn rhyfeddu at hyn i gyd. Ac fel hefyd y mae y Cristion, yr un sydd edrych ar beth yma trwy olwg ffydd, yn rhyfeddu hefyd, rhyfeddod fawr yng ngolwg ffydd, gweld yr un yma, Duw ac yn ddyn yn y cnawd. Ac yna mae'r ail bennill yn troi at ddarlun o'r Hen Testament o lyfr Exodus ac o hanes roi'r ddeddf ar fynydd Sinai. Mae Duw yn dod i lawr ar fynydd Sinai, ac mae Moses yn mynd lan y mynydd i dderbyn y 10 gorchymyn gan Dduw, i dderbyn deddf Duw ganddo fe felly. Ond mae Duw mor fawr ac mor sanctaidd, fel mae yna orchymyn fod neb i fynd ar y mynydd yna, i fynd i bresenoldeb Duw fel betai. Hynny yw, mae yna derfyn, mae yna ffin yn cael ei osod o gwmpas y mynydd, a rhybydd i neb i fynd dros y ffin yna ar berig bywyd. Ac mae'r mynydd yn mygu, mae yna trannau a mellt a mwg sydd yn dychryn y bobl, a mae yna sŵn utgyrn sydd hefyd yn ddychryn i bobl. Ond mae Ann Griffiths yn gweud, wy'n gallu mynd dros y terfyn yna i mynydd Duw, i bresenoldeb Duw, yng Nghrist y gair, meddai hi, heb gael fy lladd. Pan fo Sinai gyd yn mygu, y sŵn yr utgon, uchau'r radd, cael fynd i wledda, nid jyst mynd dros y terfyn, ond yn mynd i wledda dros y terfyn yng ngwydd Duw felly, yng Nghrist y gair, achos bod hi wedi cael ei unieithu â Christ, bod hi'n perthyn yn agos i Grist y gair. Grist y gair, wrth gwrs, yn adlais o Ioan bennod gyntaf, y gair yn dod yn gnawd ac yn trigo yn plith ni. Ond mae'n gallu mynd dros y terfyn heb gael ei lladd yn nawr. A mae ynddo fe, mae yn Crist, meddai hi, yn trigo pob cyflawnder.
llond gwagle colledigaeth dyn, ar yr adwy yn y bwlch na rhwng y ddwy braid, rhwng diw a dyn felly, mae Crist yn gwraeth gymod trwy I offrymu I hun ar y groes. Hynny yw, mae fwlch anferth rhwng diw a'i sancteiddrwydd a dyn a dynoliaeth a'i pechod, ond mae Crist yn llenwi'r gwagle yna, mae'n llond gwagle colledigaeth dyn. Gyda mae'r pennill nesaf yn symud ni at y groes I hunan. Ac mae'n dechrau gyda un o'r paradoxau na sy'n mor gyffredin yng ngwaith Ann. Fe yw'r iawn fi rhwng y lladron. Mae Crist yn cael ei groeshoelio yn dweud rhwng dau leidr ar y groes. Lladron drwy gweithredwyr. A dyma'r un perffaith, yr un cyfiawn yn y canol rhwngddyn nhw. Yr un sy'n talu iawn fel betai. Rhwng y lladron o'r sy'n dwyn arian. Fe y ddioddefodd angael oes. Ac yna ni'n cael un o'r gosodiadau rhyfeddol yma sydd mor wir am waith Ann Griffiths. Nerthodd freichiau I ddienyddwyr i'w hoelio yno ar y groes. Fel I creawdwr, fel yr un oedd yn cynnal popeth, roedd e hyd yn y nerthu breichiau rhai oedd yn hoelio, roi'r hoelion yn ei ddwylo ei drad ar y groes. Mae Ann Griffiths mewn man arall, mae ganddi hi mewn llythyr sgwennodd hi, mae'n dweud y geiriau yma, nid rhyfedd meddai hi bod yr haul yn cuddio ei beldre pan oedd ei griawdwr dan hoelio. Chi'n cofio ar y groes, mae tywyllwch yn dod ar y ddeiar. A mae Ann yn dweud, does dim rhyfedd meddai hi bod yr haul yn cuddio ei beldre, oherwydd roedd ei creawdwr yr haul dan hoelion. Mae'n syndod I meddwl, meddai hi, pwy oedd ar y groes, yr hwn sydd ei lyged fel fflam dan yn treiddio trwy'r nefoedd a trwy'r ddeiar. Ar yr un moment, meddai hi, yn methu gweld ei greaduriaid gwaith I law o'i flanau ar y groes, a mae'n dweud bod I'n meddwl yn boddi mewn syndod wrth feddwl am y peth. Ac yna mae'n symud ymlaen I sôn am y ffordd y mae Crist wrth farw ar y groes yn anrhydeddu deddf I dad. A mae hynna'n thema bwysig iawn yn ei gwaith. Mae Ann Griffiths yn gweld y ddeddf, odi mae'n ddeddf yn rhywbeth sydd yn condemnio ni, fel mae'r degorchymyn yn condemnio ni oherwydd bod ni'n methu cadw at y degorchymyn yn berffaith. Ond mae Ann Griffiths hefyd yn dweud bod ganddi'r parch a'r cariad mwyaf at ddeddf Duw, meddai hi yn un o'i llythyrau, am I bod yn adlewyrchu cymeriad Duw, am I bod yn adlewyrchu purdeb a harddwch Duw. A mae'n gweld nawr Crist ar y groes, mae'n dweud wrth dalu dyled pentywynion, a mae hwnna yn adlais o eiriau yn proffedoliaeth Secharia yn y drydedd bennod, lle mae'n sôn fyna am bobl Dduw, am Gristnogion felly, ynddo fe, fel bobl sydd wedi cael eu hachub fel pentywynion, fel darnau o bren yn cael eu llosgi, ond yn cael eu achub o'r tân. Wrth dalu dyled pentywynion, sef ni I gyd wrth gwrs, ac anrhydeddu deddf I dad, cyfiawnder, mae'n disgleirion danbaid bydde hi wrth faddau yn nhrefn y cymod rhad. Mewn emyn arall mae'n sôn am gweld y ddeddf yn anrhydeddus a'i throseddwyr mawr yn rhydd wrth fod Crist yn talu'n dyled ni. Mae'r ddeddf yn cael ei hanrhydeddu, felly, yn y gost mae Crist yn cymryd ar yn rhan ni, ond yn ni yn cael mynd yn rhydd. Ac yna mae'r pennill ola sydd gyda ni heddi yn troi allan I ddiolch, yn wir, diolch beth a chanmyr diolch. Diolch tra bod yno'r chwith, am fod gwrthrych i'w addoli a thestyn can I bara beth. Mae'r gair gwrthrych yna'n bwysig iawn hefyd yng ngwaith Ann Griffiths. Mae hi'n hoffi syllu allan fel betai, edrych allan ar fawredd ar iachadwriaeth ac ar fawredd Crist yn benodol, gweld rhoddwr bod cynhalio'r helaeth a reolwr popeth sydd yn y preseb, a hynny'n creu rhyfeddod a mawl yn ddi. Yn fy natur, meddai hi, eto'n dod mewn nawr ar Duw a dyn yn yr un person yma. Yn fy natur ddynol I fel betai, wedi demtio fel y gweila
o ddynol rhyw. Yn ddyn bach, yn wan, yn ddinerth, dyna beth yw ar un olwg, ond ar un pryd mae'n anfeidrol, wir a bywiol ddiw. A chi'n cael eich atgoffa fyna o emyn arall gan Griffiths, mae'n ddyn i gydymdeimlo a'n holl wendidau i gyd. Mae'n ddiw i gario'r orsedd, hynny yw i fod yn fuddugol ieithus. Mae'n ddiw i gario'r orsedd a'r ddiafol, cnawd a byd.